mi nombre es Cecilia León y soy la creadora de Nutrition in Life. Bienvenidos a la segunda temporada del podcast donde cada 15 días os hablaré sobre temas de nutrición de la actualidad y con cierto interés en la sociedad de hoy en día. Hola a todos y bienvenidos al cuarto capítulo de esta temporada del podcast de Nutrition in Life. Como podéis ver, he hecho un cambio de día, lunes en vez de domingo. He pensado que es mejor opción para empezar la semana a tope, pero voy a ver cómo va y dependiendo de vuestra respuesta seguiré los lunes o volveré a los domingos. Me podéis dejar vuestra opinión en comentarios. En el podcast de hoy os voy a hablar de aquellos trucos que a mí me han funcionado en el tema de la comida para seguir una alimentación más saludable, como por ejemplo maneras de cocinar, aparatos que me hacen el día a día más fácil o manera de conservar alimentos. Como siempre os recuerdo que la clave es la organización. Si estáis organizados, todo irá mucho mejor. Si eres de los que quiere comer más saludable pero no te da tiempo a casi nada y no sabes por dónde empezar, este podcast te va a abrir un mundo para que mañana mismo empieces a comer saludable. Así que saca papel y boli porque empezamos. Y voy a empezar contando los aparatos que no faltan en mi cocina y que se han vuelto unos imprescindibles. Empezamos por la máquina para cocinar al vapor. Es un básico porque te permite cocinar diferentes alimentos a la vez sin que tengas que estar pendiente del fuego y a la vez de forma saludable. Puedes encontrar de un piso, 2 o 3. Lo bueno también es que suelen venir con un adaptador para poder cocinar el arroz al vapor. Y esto me flipa. Al principio pensé que no lo utilizaría, pero he de reconocer que el arroz basmati al vapor queda riquísimo. En ese tipo de máquinas puedes cocinar todo tipo de verduras como brócoli, coliflor, zanahorias, calabacín, berenjena, alcachofa, lo que se te ocurra, y también puedes cocinar pescado y arroz. Y pollo, pero creo que el pollo queda bastante soso. A mí me encanta porque te da la opción de cocinar las verduras justo en el punto en el que no quedan crudas y mantienen todo su sabor, pero a la vez también mantienen sus propiedades. Seguimos con una batidora de vaso. Desde que la descubrí no he podido vivir sin ella. La utilizo muchísimo para hacer smoothies, masa para las tortitas, los crepes, los gofres, pasteles. También para triturar las verduras y hacer crema, puré, gazpacho. Aquí merece la pena invertir un poquito en una de calidad para que triture rápido y no se os queme el motor muy rápido. Y así no tengas que renovarla rápidamente. Seguimos con un aparato muy sencillo, pero que os va a ayudar muchísimo, el picador manual. Esto es el típico aparato que es como un vaso de plástico que van con unas cuchillas dentro y tú tiras de una cuerda. Me parece ideal y es perfecto para cuando quieres picar verduras, la cebolla para hacer un sofrito, pimientos, calabacín, el brócoli o la coliflor para hacerla al horno, etc. Fácil de utilizar y de limpiar y ocupa muy poco y es súper económico. Y último aparato, crepera. Al principio puede parecer una tontería, pero con el tema de los desayunos le he sacado muchísimo uso, ya que no solo es para crepes. Yo la utilizo para hacer tortitas, crepes, quesadillas con pavo y con queso, cuando quiero desayunar o merendar salado, cuando quiero hacer burritos y calentar la tortita. Así que tiene bastantes más utilidades que para hacer crepes. Si queréis, os voy a dejar el link de las que yo tengo en la web por si les queréis echar un vistazo. No es ninguna colaboración ni nada por el estilo. Yo he comprado todas estas porque me han gustado y tan solo las comparto con vosotros porque a mí me han funcionado muy bien. Y luego, como herramientas básicas, os recomiendo que invirtáis en una buena sartén, una buena plancha, una buena olla y unos buenos cuchillos. El tener material de calidad te ayudará en tu día a día y es una inversión porque te durará muchos años si los cuidas. Como extra os recomiendo un buen pelador de patatas, un pica-ajo, me encanta, y un rallador de queso. Y creo que con esto podéis hacer todo lo que queráis en la cocina. Ahora os voy a contar cositas que yo hago en la cocina para tener siempre algo saludable en la nevera. Domingo o lunes a primera hora de la mañana me pongo a cocinar y dedico un poquito de tiempo para preparar las siguientes cosas. Pimientos rojos asados al horno. Los pelo y los conservo en un tupper de cristal en la nevera. No me lleva mucho tiempo porque simplemente es meterlos al horno. Luego, hervir huevos para tener siempre la opción de comer un huevo duro. Dependiendo de la semana, pico algo de brócoli y coliflor y lo horneo con un poco de ajo picado, aceite de oliva, cebolla en polvo y cúrcuma. Siempre tengo una verdura lista para comer, para aquellos días que no tengo tiempo o no me apetece. No hay excusas.
Luego también lavo, corto y hiervo unas judías verdes. A veces las preparo solas o con un poco de cebolla, ajo y tomate en plan sofrito. También siempre tengo algo de arroz, quinoa o couscous hervido en la nevera. Para cualquier día que no tenga tiempo, pueda preparar un plato fácil y rápido. Trato también de tener siempre fruta fresca bien lavada lista para comer y así no caer en la tentación de comer lo que no debes. Si tengo un poco de ansiedad por dulce o sé que esta semana voy a ir de culo tratando de cerrar todos los temas pendientes, intento preparar un bizcocho casero para tener siempre algo dulce y saludable para picotear entre horas. Hay un día que preparo lentejas con verduras y ternera. Ese día siempre cocino más raciones y las congelo. Así siempre tengo esa opción para cuando no tengo tiempo de prepararlas. Recuerda que aquí la ternera tiene que ser fresca y no congelada porque la vas a volver a congelar. Después siempre tengo en la despensa piña natural, en lata, garbanzos ya cocinados, espárragos blancos. Me salvan más de un día que no tengo tiempo de cocinar. También puedes tener champiñones naturales en lata que te pueden solucionar más de un plato. Solo que yo no tengo porque no me gustan los champiñones. Otra cosa que siempre tengo en el congelador es alguna verdura congelada, como pueden ser espinacas o espárragos, por si no tengo nada fresco y no me da tiempo a ir al supermercado esa semana. Y si siempre tienes opciones saludables en la nevera, siempre comerás saludable. Cuando sé que voy a estar fuera para no caer a la tentación de comer o comprar algo que no sea muy saludable, siempre me llevo provisiones en el bolso. Soy de las que siempre lleva comida en el bolso. Puede ser una barrita de proteínas, fruta, algún trozo de bizcocho casero, frutos secos, etc. Siempre hay una alternativa para que el estar fuera de casa no signifique no comer saludable. Lo que tampoco puede faltar en mi bolso es una botella de agua para mantenerme hidratada durante todo el día y no consumir más plástico del necesario. Espero que estas ideas te ayuden a llevar una alimentación saludable de manera más sencilla. Me encantará que me cuentes los trucos que tienes tú para comer más saludable. Y hasta aquí el podcast de hoy con trucos y ideas para comer más saludable. Ahora solo toca poner todo en marcha para que forme parte de tu día a día y no haya excusas para no comer saludable. Si quieres hacerlo, puedes. Tan solo tienes que organizarte y buscar la manera. Os deseo a todos un bonito día. Espero que os haya gustado el podcast de hoy. Para seguir creando contenido de vuestro interés, no dejes de enviarme tus dudas o curiosidades sobre nutrición a podcast@nutritioninlife.com. Muchas gracias por seguir al otro lado capítulo tras capítulo y hacer de esto una pequeña gran familia. Y recuerda, si no te quieres perder ningún capítulo ni ninguna novedad sobre nutrición, te puedes suscribir tanto al canal en YouTube, iVoox o iTunes, o a mi newsletter en la página web www.nutritioninlife.com. Y ya por último, solo me queda pedirte un pequeño favor. Si te gusta mi contenido, estaré muy agradecida si lo compartes en tus redes sociales o con tu entorno más cercano. Así podré llegar a más gente. Y si me quieres ayudar a tener un poquito más de visibilidad, te agradeceré que me regales algunas estrellitas en iTunes. De nuevo, te doy las gracias por estar al otro lado y nos escuchamos muy pronto.